Yo nqu snsi tay Tayan pcbaqi Tayan qani ga, ki blay pt'ru qu lmwan ya uzi. Ki bu qani heya lga, raran heya ga ka'un squ tu spngryax pila pila, sani qani miq squ i qnabu ni ra. Ga musa ni yugun la, musa si pt'ru snsi balay lga. Pat basing qani ga minpayat nwahi ptkke yo qani. Nanu mcima, kaus qani spat byacing lga musa glgan qu gaga qani ma. Ana ka maki qu yan qani qu gaga ga knita naq snsi psbaq squ ke Tayan qani ga yan pyogun ha cika mlung uzi nanu Tayan. Kyo bmuru 原住民 nqu snsi psbaq ke Tayan qani ga aki 專職化. Pay byacing ga wa minpayat masa qani ptkke. Heking qu tu byacing ga msa cwan sing cwan mang qu i lmwan ya. Ana piyux qu snsi psbaq ke nqu Tayan yan qu 專職化 qani ga pyogun ha mlung na. 因為大概就以我們目前60、70歲在教學的老師，他們在當時那個時候沒辦法去接受教育，因為環境的關係啊，他們就得不到高中甚至於大學的學歷。對，那如果說以這樣的基礎來去區分他的薪資來講的話，那對他們來講是相當的，真的不合理。 我的薪資哦，我的薪大概也大概在3萬塊這邊啦。就目前的話，我還不希望用這樣子。為什麼呢？因為有很多很多的盲點，我們還沒有很認識，還不清楚。好，我們還不清楚，我們還在觀望中。 Kahun squ ni huy psbaq ke nqu Tayan snsi knitan ha, aki kahun squ ktwa kinbsiyaq pincogan ha ru san smpung qu lmwan ya ma. Ga kohun ha uzi, si balay 專職化 snsi lga, yat nqu ke Tayan nanak, ana mqwas yugi msa sbaq uzi la, msa piyux qu pcogun. Nanu i qani ga ni nhay pyogun mnglung. Naya squ ni rmuru squ 專職化 nqu ray ga 東華大學 kenkyu nya. Nanu i kahun tes qani musa miq squ i lmwan mga, cosa nha ga mpu ga pitu niyux smwayan qu snsi qasa. 我們這個計畫其實有去那個調查過所有老師們他現在領鐘點費的狀況。那不否認有些老師在現在的狀況之下，他是拿到了可能4萬塊左右，可是那個真的是少數。那目前的族語老師他平均的那個收入其實只有19000。 Kmayan qu i 東華大學 mha, szik squ i kocu pinqwasan ha ro magan squ i pinspung 高級 nqu 族語認證, qu tu byacing heking ga msa cwan mang cwan sing. Ru magan squ ray ga msa cwan mang tiyu sing syaw. Ru 碩士, ru magan squ 優級 nqu 認證 heya mga msa i hmenas payat mang spat sing pila lmwan ya. Si balay t'ru 專職 msnsi lmwan ya qu tu byacing ga kahun squ pinqwasan ya, kahun squ 母語認證 squ skeng ya qani musa galan puqing miq lmwan ga. Qani ga musa balay mubuy squ gaga misu qani qu tu spngryax twa pila sbiq snsi. Ru babaw nya, san sqani msa mtyo ga msa blaq ga. Qani ga msa spat byacing babaw nya, lamun msa mtyo msa baqun. Tasaw kman.